сэттэ улахан кэнсиэркэ ыҥырар. Истий дуу байааным ырыатын. Аҕынным даҕаны олорор эбэбин эйигин ийэбин. Көлүөнэ ситимин Көмүлүөк ситэрэр. Парк культуры и отдыха приглашает всех жителей и гостей столицы. Для вас любимые аттракционы, веселые аниматоры и концерты. Парк – территория хорошего настроения. Телефон 43 33 22. Эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии студияҕа Оксана Устинова бүгүҥҥү биэриигэ. Күүтүүлээх Россия чемпионата саҕаланара биир күн хаалла. Бүгүн биэһэн сэттэ, хэттуон уонна хэттуон түөрт килэлээх бөҕөстөр ыйааһыннаннылар. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго эрдэттэн көмөнүн тэрийии бу туһунан республика педагогтара анал семинарга ырыталлар. Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр кэмитиэтэ үлэ хаамыытын билсэ Дьааҥы улууһугар тиийэ сырытта. Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов Россия көҥүл тустууга сүрүн тренерин Замбалат Тыдеевы кытары көрүстэ. Кэпсэтии кэмигэр Тыдеев көҥүл тустуу чемпионатыгар бэлэмнэниигэ, тэрийиигэ сүҥкэн үлэ ыытыллыбытын бэлиэтээтэ. Сахалар тустууну сэҥээрэллэрин оннооҕор чемпионакка билиэт үс чаас иһигэр атыылана охсубутун истибитин эттэ. Егор Борисов Саха сирин тустууктара бу күрэххэ үчүгэй түмүк көрдөрөллөрүгэр бары күүс-кыах уурулунна диэн ыйда. Замбалат Тыдеев бу күрэхтэһии ордук суолталааҕын, Олимпиадаҕа ким барара быһаарылларын тоһоҕолоото. Итиннэ саха тустууктарыгар эрэнэрин манна олохтоох уолаттарга төрөөбүт дойдулара да көмө буолуохтаах диэн иһитиннэрдэ. Виктор Лебедев бэйэтин утарсааччыларын биллэ. Бүгүн биэһин сэттэ, хэттуон уонна хэттуон түөрт киилэҕэ ыйааһын булла. Саамай кыра ыйааһыҥҥа барыта 35 бөҕөс сэрэбиэйи татта. Эрдэ этиллибитин курдук Лебедевы уонна Александр Богомоевы араардылар. Саха сирин хамаандатын хапытаана Виктор Лебедев ыйааһыҥҥа бастакынан киирдэ уонна бастакы нүөмэри таһаарда. Маҥнайгы эргииргэ биир дойдулааҕын Дмитрий Аксеновы, иккискэ Тютрин Рассадин кыайбыттарын кытта көрсүөҕэ. Үөһэ сеткаҕа өссө Исмаил Мусукаев уонна Хаджимурат Рашидов бааллар. Эксперттэр сабаҕалыылларынан, финал аҥарыгар Лебедев Рашидов тахсыахтара, аллара бөлөххө Бурятия бөҕөһө Богомоев Караевы кытта көрсүө, онтон Машезов Гармаев кыайбыттарыгар тахсыаҕа. Чугас Мусукаев өддөр, онно полуфиналга Рашидов буолуон сөп. Рашидов Тускаев тустуохтаахтар бастакы эргииргэ. Холобура Атар Султанова ылан көрдөххүнэ Лондон кэнниттэн улахан устаарда суох. 57 килэҕэ Голден Гран-при тустан Мусукаевка финалга хотторбута ыраастык. Ону олимпийскай чемпиона ол биир схватканан киһи сыана быспат. А так бу ыйааһын ыараханнык түһэрдэ. Хасын чемпионат бастакы күнэ Триумф спорт киинигэр саҕаланар. Хапсыһыылары быһа эфиргэ 10 чаастан Саха телевидениетэ үс ханаалга барытыгар көрдөрүө. Ол курдук барыллаан киирсиилэртэн саҕалаан НВК Саха, Саха Хөрбөтүөт, Маман ханаалларга нвк дефис онлайн.ру сайтка маны сэргэ хас киэһэ ахсын 9 час 15 мүнүүтэҕэ дневник тахсыаҕа. Онтон билиэккэ тиксибэтэх көрөөччүлэргэ анаан тустуу федерацията Дохсун футбол манеһыгар трансляция оҥоруо. Убастабыллаах тустууну билээччилэр конечно, билет барыта кэлэн тиксибэтэ. Ол иһин эһиэхэ анааммыт уонна Дохсуҥҥа буоланна спортивный комплекска эмиэ прямой эфир буолуо. Көрдөрүөхпүт. Манна кэлэн баһаста Көрүн истин ыдыттан барта киирии босхо хасыта тоҕустан тустуу бүтүөрдүлэр. Тустууну сырдатааччы, анаан матырыйааллары, кинигэлэри мунньааччы, хас биирдии күрэхтэһии хаһан ханна ыытыллыбытын, спортсмен хайдах кыттыбытын үөрэтэр чинчийэр суруналыыс Петр Павлов баай архыыптаах библиотекатын биһиги корреспондеммытыгар Нюргуяна Егороваҕа сэгэтэн көрдөрдө. Субу курдук биир да сыыппараны, чахчыны мүччү түһэрбэккэ альбомнарыгар тиһэн иһэр статистик Россия үрдүнэн соҕотох кэриэтэ. Бастакы тустууга хаҕалаабыт альбом маннык альбом миэхэ бэйэм аахтахпына биэһинчэ алта уонча баар. Холо маннык дьон эпэппин бу хабанны хабаннаахтар бар кэнники буолбуттара хайдан истэҕин аайы. Ол гынан бастакым альбом бу бар. Мантыкан былааны бу ол хетте хетте аллаахха үөрэнэ сырыттахпына буллаҕына оччотооҕу үөрэнээччилэргэ үгэс быһыытынан бу маннык дьэ ырыанньыктаах буолар этибит. Ырыанньык устунан улуус хаһыатыгар тахсар спортка сыһыаннаах вырезкалара килиэйдэнэр альбома буолан хаалбыта. Ити 77 сыллаахха Петр Павлов бэһис кылааска үөрэнэ сылдьар кэмэ этэ. Онтон ыла биир-биир матырыйаал мунньуллан, билигин маннык баай ис хоһоонноох статистика ханна да суоҕун кэриэтэ. Бу альбому мен киниэхэ көрдөрбүтүм. Ону дьэ бу мин үлэбэр ситиһиилэри баҕаран, үчүгэй баҕарыыны суруйбутун мин олох алгыс курдук ылыммытым. Кинилэр ситиһиилэрин уонна бу хаартыскаларын, кыаллар былааны автографтарын, холобура эһиги бу билигин бу страницаҕа көрөҕүт бу Роман Михайлович Дмитриев сүрүн утарсааччыта буола сылдьыбыт Ибрагим Джавади Иранис туһунан бу кини хаһан төрөөбүтэ, ханнык сылларга хаһыс миэстэни ылбыта уонна бу Дьокуускайга кэлэ сылдьыбытыгар ити автограф ылбытым баар. Петр Семенович бу курдук биэһин 60 альбомҥа тиийэ матырыйааллаах 1969-тан ыла ыытыллар улахан күрэхтэһиилэр сылларынан дааннайдара, алфавит бэрээдэгинэн бөҕөстөр хас биирдии стартара, 98 сылтан ыла Олимпиада, аан дойду, Европа күрэхтэһиилэрэ барыта техническэй дааннайдара, аны кэнники электроннай протоколлар, интернеттэн ылыллыбыт хаартыскалар, онтон да атын информация барыта тиһиллэн, компьютерга угуллан, сылтан сыл байытыллан иһэллэр. Баттаһа барыларын ылыахпын баҕарабын. Ол аата буолан төһөнөн урукку холоро биэһин икки биэһин алта сыллаада холоро бу хабибитан ылбытым хэтте ол миэхэ хыналаах оттон онтон бэттэх дьоннору мин хаһан баҕара кинилэр көрсөн ылыам туохтуом хэтте ол иһин буолан ити мин булана туох диэн этэбин төһөнөн урукку олимпиадалар кыайыылаахтарын мин кэлэллэрин мин кинилэри ордук бултаһабын эттек. Бу курдук оҕордаҕыттан хобби оҥостон кэлбит үлүһүйүүтэ Петр олоҕун устата бултаһар, көрдөһөр, чинчийэр дьарыга. Суруналыыс, коллекционер Петр Павлов инникитин аатырбыт тренердэртэн, спортсменнартан ылбыт интервьюларын мунньан хомуурунньук таһаарар баҕалаах. Бу Олимпиада кэнниттэн «Покорившие Олимп» кинигэтин үһүс чааһыгар үлэлэһиэ. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Иркутскайдааҕы ньиэп компанията Сунтаар улууһун Тойбохойун чугаһыгар ньиэби көрдөөн баран булбакка, буоллун-хааллын туруктаах сири-уоту хаалларан барбытын туһунан кэпсээн турабыт. Билигин манна Росприроднадзор анал бэрэбиэркэ үлэтин ыытар. Сиһилии улуустааҕы коллегам бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Тойбохой нэһилиэгиттэн аҕыйах километрдаах Огдук диэн сиргэ Иркутскайдааҕы нефтяной компания нефти көрдөөн булбакка, буоллун-хааллын туруктаах хаалларбытын бары да өйдүүбүт. Киһини дьиксиннэрэ хартыына олохтоох дьону, общественноһы, ойуур хаһаайыстыбатын, айылҕа харыстабылын барытын туруоран, тустаах министерствоҕа Ил Дархаҥа иһиллэн улахан болҕомтоҕо ылыллыбыта. Иркутская нефтяная компания биһиэ биир сылга договордаспыта Государственный лесной фондаттан. Договора была биир сылга январь бүтүһэ барбыттара. Ол гынан рекультивацияны патахтар буппут анализ түмүгэ киһи хомойох мөлтөх Ньурбаҕа оҥотторбуттара лабораторияҕа онтукайдара биир сыла тоҕустан тоҕус сыл иккиэрли превышение содержания нефтепродуктов почве диэн. Билигин бу компания суобаһарҕаан, бэдэрээччиктэрэ туох-ханнык үлэни ыытан, буруйу кэспиттэрин илэ харахтарынан анаан-минээн көрө кэлбиттэр. Маны таһынан көннөрүү үлэтигэр наймыласпыт урбаанньыттара туох үлэни ыытарын эмиэ бэрэбиэркэлииллэр. В настоящее время в течение одного года должна, в летний период должна была быть проведена рекультивация этого участка. Сейчас здесь работает местная организация ИП Афанасьев. Будет проведено выравнивание участка, глубокое рыхление. И в конце лета участок будет сдан в лесной фонд республики. Компанияны кытта сэргэ Росприродонадзор анал идэлээхтэрэ кэлэннэр сир-уот бу быһылаантан төһө эмсэҕэлээбитигэр бэрэбиэркэ үлэтин ыыталлар. Бэрэбиэркэ түмүгэ биир нэдиэлэнэн биллэн, ыстараап сууммата чуолкайданыаҕа. Кинилэр то ыстарааптар полномочиялаахтар прямой. Иннинэ билигин эрдэтэр табыллыбат барыта ол полосата эгинэ чахчы барыта дакаастанан игинэн анан уже ыстарааптар туохтар киирэллэр. Сунтаардар ыалдьыттары куруутун үөрэ-көтө көрсөр үгэстээх буоллахпытына, бу сырыыга сирбитин-уоппутун тэбистэрбит, атаҕастаппыт дьон кыһыйбыт, абарбыт саҥабытынан көрүстүбүт. Мунаарар бэркиһиир ирдэһэр кэпсэтии түмүгүнэн общественнай иһитиннэрии олохтоннун диэн түмүккэ кэллибит. Кинилэргэ бу компания представителлэрин кытта кэпсэттибит. Сотору кэминэн бу үөһэ улахан халамталара кэлэннэр, бу нэһилиэнньэни кытта көрсөннөр туох үлэ барбытын, уонна дальнейшем туох үлэ барыахтааҕын туһунан кэпсэтиэххэ диэн сүбэлэстибит. Хонтуруол олохтонон билигин Сунтаарга кэлбит эрэ бары чинчийэр үлэлэргэ, бэрэбиэркэ үлэтэ кытаатыа, общественность иннигэр отчуот барарыгар ирдэбил туруо. Атын да улуустар бу холобурунан сиргитин-уоккутун харысхаллааҥ, таах баҕарбыттарынан бадараанныырга туттуннуннар. Сүрэ бэрт. Мария Кавеляна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго эрдэттэн көмөнү тэрийии бу туһунан республика педагогтара бүгүн хассын семинарга ырыталлар. Онуоха сүрүн болҕомто төрүөхтэриттэн мөлтөх доруобуйалаах уонна бытаан сайдыылаах оҕолору үөрэтиигэ, дьоҕурдарын сайыннарыыга ууруллар. Олох эрдэттэн харах далыгар тутан, болҕомтону хатаан көмөлөстөххө, төрүөҕүттэн бытаан сайдыылаах, аһаах доруобуйалаах оҕо тэҥ саастыылаахтарын кытта үөрэҕи ылыан, дьоҕура арыллыан сөп. Итинник санааны семинарга кэлбит педагогтар бигэргэтэллэр. Ол эрэн билиҥҥитэ сыыппаранан чахчы кинилэри долгутара оруннаах. Күн бүгүн республикаҕа биирдэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах 909 оҕо күн сирин көрүөҕүттэн доруобуйатынан моһуогурар. Хас биирдии оҕо тэҥ бырааптаах, оны хайдах да доруобуйалаах буоллун, син хайаан да үөрэ алыахтаах. Ол оннук сыаллаах соруктаах биһи бу тэрээһини ыыттыбыт. Республикаҕа 2012 сыллаахха концепция тобуллан, оҕолорго көмөлөһөр анал сулууспа арыллыбыта. Билигин Дьокуускайга, Нерюнгри куораттарга уонна аҕыс улууска сулууспа филиаллара үлэлииллэр. Манна бытаан сайдыылаах, аһаах доруобуйалаах кырачааннары оонньуу нөҥүө дьарыктыыллар, төрөппүттэргэ анал үөрэҕи тэрийэллэр. Таатта улууһугар быйыл сүүстэн тахса киһиэхэ сүбэ-ама биэрдилэр. Төрөппүт эрэ көмөлөстөҕүнэ биһи көмөл киниэхэ тиийэр, ол иһин була биһи төрөппүттэри оонньуу нөҥүө дьарык тугу дьарыктыыбыт да ону барытын кинилэртэн ирдиибит. Холобура дьиэҕэ баран хатылыылларын уонна уопсайынан сибээһи туталларын. Үлэ өссө көдьүүстээхтик тэнийиэҕин кэккэ боппуруос туорайдыыр. Билигин улуустарга баар филиаллар уһуйаан иһинэн үлэлииллэр. Аны туран дьарыгы иитээччилэр бэйэлэрэ этэргэ дылы сүрэх баҕатынан общественнай ноҕурууска быһыытынан ыыталлар. Штат суох, эбии төлөбүр ааҕыллыбат. Ол иһин педагогтар үлэни кииннээн тиһиктээхтик тэрийиэххэ диэн боппуруоһу көтөхтүлэр. Онтон система тэриллэр былаана специальнай штаттар көрүллэннэр, манна хайысхалаах узкий специалистар детсадтарга үлэлиир буолуохтара. Онон система буоллаҕына хас улуус аайы тэриллиир наада. Республикатааҕы семинар сарсын салҕаныаҕа. Тэрээһин иитинэн Москваттан, Томскайтан кэлбит үлэһиттэр маастар-кылаастары ыыталлар, анал дьарыктары көрдөрөллөр. Бэлиэтиир буоллахха, төрүөхтэриттэн доруобуйатынан хааччахтаах, бытаан сайдыылаах кырачааннары үөрэтиигэ туһуламмыт федеральнай стандарт бу күһүҥҥүттэн олоххо киириэхтээх. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Вице-премьер Алексей Дьячков каһалааччылаах Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр кэмитиэтэ үлэ хаамыытын билсэ Дьааҥы улууһугар тиийэ Кэмитиэт чилиэннэрэ Баатаҕайга, Остуолбаҕа уонна Дьааҥы куоратыгар үлэлээтилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Алексей Дьячковскай бөлөҕө Дьааҥы куоратыгар сырыытын Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах Хоптолоох сириттэн саҕалаата. Манна хас биирдии тутуу хайдах баран иһэрин кытта билистэ, итиэннэ үлэһиттэри кытта көрүстэ. Хаамай киһи үөрэр диэн баар туос ураһа тутуллуохтаах, икки өттүттэн туос буолуохтаах, ити хака иһигэр хуох эбийэк. Онон холбора бу дьон эргэ ыччат бэйэтин культуратын, төрүт культуратын билэригэр, хака курдук ананарыгар, остатан атын омуктар, нуучалар да буоллунар, украинецтар да буоллунар, эбээн да буоллунар, кинилэр бэйэлэрин төрүт культураларыттан дыһыыларыгар бу ыһыах холобура улахан оруолу бириэхтэ. Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар түһүлгэтигэр иккис ыйын тохтообокко объектары тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар. Саха сирин араас улуустарыттан уус идэлээх айар куттаах дьон олоҥхо тула түмсэн айымньылаахтык үөрэ-көтө үлэлииллэр. Сыанабы хаалла уонна водоснабжение хаалла. Погодата туга эбэтэбит. Хаар түөрикке, ардах түөрикке. Күҥҥэ үстэ уларыйар. Хорохтор ураһа туталлар, хорохтор бу тас өттүн олбуорун уонна вестайын буола биэни ал. Онтуга дэрери өссө иккис бригада, үс бригада бу манна улахан хергелер туруохтаахтар, биэнчэ херге. Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр күнү көрсүү сиэрэ-туома ыытыллыахтаах сирэ эмиэ ураты буолуоҕа. Онон Алексей Дьячковский Хоптолоох сиригэр сырыытын манна түмүктээтэ. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Тымныы Чыпчаала, Дьааҥы куората. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Биһиги сонуннарбытын көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. выдачи займов «Нордфинанс» объявляет акцию «Счастливый займ». Оформи займ в наших офисах в течение года и получи возможность выиграть каждый месяц сертификат на беспроцентный займ. Позвоните нам 73 93 93 или забегайте в наши офисы. Ведущие клиники Южной Кореи. Лечение онкологии, трансплантация, эко, пластические операции. Мы работаем напрямую с клиниками. Корея Медтур. Амосова 18, второй этаж. Телефон 71 55 51. Добрый вечер в эфире Якутия. В ближайшие минуты мы расскажем о главных событиях уходящего дня. В студии Павел Танин и в этом выпуске. Быть или не быть, проект строительства водозабора в селе Тасвирях обсудили с жителями села. К предолимпийскому старту готовы. Сегодня вечером состоялось взвешивание участников чемпионата России по вольной борьбе. Безопасное проведение игр «Дети Азии» в Якутске продолжаются учения спасательных служб. Интенсивный ледоход в районе поселка Белая гора ожидается через два дня. По состоянию на сегодня лед на реке Индигирка стоит в районе поселка Белая гора. Уровень воды составляет 715 сантиметров при критической отметке 1302. Местами наблюдаются подвижки льда местного значения разводья. Интенсивный ледоход ожидается через двое суток. Нижняя кромка ледохода находится в 50 километрах от населенного пункта Кебергене, а верхняя кромка находится на границе Абыйского и Момского районов. Глава республики Егор Борисов принял участие в заседании правительственной комиссии по вопросам социально-экономического развития Дальнего Востока под председательством Дмитрия Медведева. Как отметил глава правительства России, на сегодняшний день создано 12 территорий опережающего развития. Разработан уникальный механизм поддержки проектов, когда государство берет на себя часть расходов инвестора на создание инфраструктуры, строительство добывающих и перерабатывающих предприятий. Также было отмечено о том, что правительству России удалось саккумулировать порядка 1 триллиона рублей инвестиций. Также Медведев затронул и тему земельных участков на Дальнем Востоке. Те, кто отвечают за соответствующие проекты, за решения за эти, должны проследить, чтобы новый порядок работал именно так, как он изначально и планировался. Минимум волокиты и максимальная польза для людей. Правом на получение земли должны воспользоваться те, кто готов обзавестись хозяйством, начать собственное дело. Посмотрим, как это будет работать в современных условиях, потому что мы все помним исторические аналоги, параллели с решениями, которые принимались практически 100 лет назад. Тогда они принесли пользу Дальнему Востоку. Посмотрим, как будет в этот раз. Между тем, сегодня Егор Борисов встретился с Замбулатом Тедеевым. Глава Якутии поприветствовал главного тренера России по вольной борьбе, высоко оценив его работу. Обе стороны отметили проделанную работу по организации чемпионата России. Борисов рассказал о подготовке борцов в Якутии. Тедеев подчеркнул, что команда якутских борцов имеет все шансы выиграть путевку на Олимпиаду, отметив, что, цитата, «в родных краях даже стены помогают». Первенство страны, предшествующее Олимпиаде, всегда имеет колоссальное значение, так как представляет собой отбор членов главной команды страны на самый престижный турнир мира. Отметим, уже завтра лучшие отечественные борцы вольного стиля вновь встретятся на ковре земли Аланхо. Ну а сегодня вечером состоялось взвешивание участников чемпионата России по вольной борьбе в весовых категориях до 57, 70 и 74 килограмм. На легчайшем весе жребий тянули 35 борцов. Капитан сборной Якутии Виктор Лебедев первым прошел взвешивание и вытянул первый номер. Свою борьбу он начнет со своим земляком Дмитрием Аксеновым. Далее выйдет на победителя пары Тютрин-Рассадин. Также в верхней части сетки оказались Исмаил Мусукаев и Хаджи Мурат Рашидов. Как отмечают эксперты, Лебедев и Рашидов могут встретиться встретиться на полуфинальной стадии. В нижней сетке таблицы Богомоев в первом круге встретится с Тамерланом Караевым. Далее выйдет на победителя пары Мишазов-Гармаев. Богомаев с Атар-Султановым смогут встретиться в 1/4 финала. В категории до 57 килограммов прогнозы делать сложнее всего. Конечно, многое будет от сетки зависеть. Есть лидер этого олимпийского цикла Виктор Лебедев. Он показал лучшие результаты в этом олимпийском цикле. Есть олимпийский чемпион. Уже звание олимпийского чемпиона, тут уже ничего не требуется. Вот. Молодой Гаджимурад Рашидов, Нариман Исрапилов, неувядающий наш. Потом Исмаил Мусукаев, который, ну, как-то более, ну, в прошлом сезоне немножко сдал, но опять набирает обороты. Ну, как сказать, и вот это, эти люди, наверное, и будут между собой решать, кто из них будет на пьедестале. Быть или не быть водозабору на реке Улахан-Батобая Мирнинского района. Накануне представители правительства республики вместе с представителями нефтедобывающей компании «Тасюрях нефтегазодобыча» провели публичное обсуждение проекта строительства водозабора на реке с жителями села Тасюрях. Напомним, 6 мая проект получил положительное заключение госэкспертизы. Об итогах встречи расскажет Розалия Борисова. Окончательный третий вариант водозабора подразумевает сооружение ковша без прямого сообщения с рекой. Наполнение осуществляется с помощью плавучей насосной станции. Установят в искусственном приямке. За 37 дней насосы должны успеть накопить 1 800 000 кубометров пресной воды, что составляет годовой запас компании. Окончательный вариант, по мнению экспертов, самый оптимальный. Но, несмотря на это, население боится остаться без единственного источника пресной воды. Мы очень боимся, что обмелеет река, и у нас вот эта проблема станет очень большой для нас. Вот этого мы очень и боимся, потому что это у нас единственный источник воды, у нас есть документы, подтверждающие это. И единственная как бы водная артерия, связывающая вместе с пастухами и сенокосчиками. Но независимые эксперты уверяют, запасов у Улахан-Батобия хватит как для промышленных нужд, так и для населения. Вот 9 мая расход составлял, значит, 47,7 метров кубических в секунду, что составляет 1,16% от общего стока реки в данный конкретный день. Ну а дальше, уже начиная вот с 10 мая, уже меньше 1%. Ну и, как говорили, это действительно все равно, что взять один стакан воды из 200-литровой бочки. Поэтому с точки зрения вот уменьшения расхода воды, тут, в общем-то, бояться, как говорится, нечего. В ходе обсуждения население предложило перенести строительство водозабора. Альтернативным вариантом является река Тельгеспит. Но гидрологических данных о водном ресурсе нет. И неизвестно, хватит ли объемов для добычи нефти. Вместе с тем, жители предъявили дополнительные требования по развитию села. Принято решение о том, что мониторинг будет продолжен, постоянный мониторинг. И по предложению местных жителей, значит, там же еще и радиационная загрязненная территория, то есть мониторинг здоровья населения тоже будет производиться. Ну, там они предъявляли вот 3, значит, пункта. Это вот мониторинг здоровья населения, значит, привести в порядок само село, ну и, конечно, вот экологическая обстановка в целом по бассейну Улахан-Батобии. По итогам встречи решено начать изучение реки Тельгеспит. Продолжаются и поиски подземных вод. А новый водозабор на Улахан-Батобе должен стать не основным, а дополнительным к уже существующему. Розалия Борисова, Василий Соловьев, НБК Саха, Мирный, Якутск. Участники предварительного голосования «Единой России» объединились для составления предвыборной программы партии. С инициативой о совместном составлении программы выступил директор Республиканского фонда содействия развитию казачества Александр Гриценко. На сегодняшний день к инициативе уже присоединились 11 участников всенародного голосования «Единой России», в их числе Галина Данчикова и Юрий Куприянов. Также Александр Гриценко отметил, что хороших результатов можно достичь только работая в команде. Все работали на один результат. А главный результат – это привлечь людей на голосование, чтобы наша республика набрала максимальное количество процентов в этом, так скажем, неординарном для нас событии. Ну и результат нашей работы, он сегодня налицо, мы первые в ДФО. Вот этой сплоченной командой поработать уже на результат 18 сентября. То То есть не расходиться по домам, а продолжить ту работу, которая позволит нам действительно получить два депутатских кресла в Государственной Думе. Для организации полной безопасности во время игр «Дети Азии» якутские спасатели проводят пожарные учения. Проверке уже подверглись стадион Туймада и Центр спортивной подготовки «Триумф». Сегодня испытание псевдоогнем прошел спорткомплекс «Дохсун». Готов ли стадион безопасно встретить игры, расскажет Виталий Абрамов. По легенде учений, во время спортивного мероприятия из-за пиротехники, которые пронесли зрители, начинается возгорание на восточной трибуне спорткомплекса. По сигналу тревоги персонал объекта начинает немедленную эвакуацию зрителей, а это более 1000 человек. Тем временем подоспели первые пожарные расчеты. Одновременно с подачей стволов для тушения бойцы газодымозащитной службы приступают к разведке помещений. Во время локализации очага возгорания поступает сигнал о двух гражданских на крыше здания. Для скорой их эвакуации решено применить автолестницу. При проведении подобных учений на практике изучается характеристика объекта, состояние источников водоснабжения и состояние подъездных путей. Пропускная способность очень большая. У нас футбольное поле, тренажерный зал, теннисный зал, тир по полевой стрельбе, тир по стрельбе из лука. И трибуна с 3000 посадочными местами. В итоге где-то через полчаса условное возгорание площадью 120 квадратных метров ликвидировано. Люди с крыши успешно спасены. Учения, я считаю, у нас прошли успешно. На оценку хорошо оцениваю учения. То есть все спланированные мероприятия по этому учению выполнены. В ходе учений было эвакуировано условно 100 человек, было задействовано на учениях 24 единицы техники, 71 человек личного состава. Такие тренировки призваны еще раз проверить готовность огнеборцев к ликвидации возможных пожаров на объектах с массовым пребыванием людей, детально рассмотреть особенности зданий и отработать на практике план эвакуации объектов. Виталий Абрамов, Георгий Григорьев, НВК Саха, Якутск. И последнее пополнение в рядах жителей Олекминского района. На днях из Олекминского роддома выписали 3 малышей, которые стали пополнением в семьях олекминчан. Трогательные и милые моменты выписки в материале наших корреспондентов. Именно здесь начинается жизненный путь маленьких олекминчан. В конце мая на свет появились 3 замечательные малышки. О именах родители пока думают, а тем временем в приемной 3 семьи ждут своих мамочек с самыми драгоценными свертками. С нетерпением заглядывают под кружево ребятишки. Какая она, их маленькая сестренка. Ждут и папы, волнуются. У кого-то это первенец, а кто-то встречает пополнение. Огромное спасибо хочу сказать жене своей за дочку, близким всем своим. Огромное спасибо медперсоналу за ваш труд, за то, что вы делаете. Настоящая семья – это обязательно дети. Без смеха, слез, шума и гамма даже в самом красивом доме будет пусто. Пусть эти новые в будущем граждане Олекминского района вырастут достойными и счастливыми. В 3 семьях – Маркиных, Чердоновых и Антипиных – сегодня ритм жизни подстроится под ритм нового требовательного малыша. И пусть радость, с которой сегодня делятся они между собой, сохранится у них навсегда. Елена Фаст, Сергей Липу, НВК Саха, Олекминск. Таким мы запомним уходящий день. О том, что будет дальше, расскажет Якутия. Я с вами прощаюсь. Хорошего вам вечера и до встречи. Саха телевидениетын Сардаана биэриитэ быйыл 25 сылын туолла. Биэрии ыытааччыта Сардаана Сивцева Даана Саар телевидениеҕа уонна литератураҕа үлэтин туһунан ис сүрэхтэн биэриигэ сэһэргиир. Субуота киэһэ уон чаастан көрүҥ. Ага, ол ханна бардыгыт? Чурапчыга. Тустуу оскуолатыгар да? Аа, Коркиҥҥа. Ол Витнеҥ ылбыта да? Суох, ол гынан баран миигин билэр.